I puta te pire e pā ana ki te Urewera Tūhoe i tana pānuitanga tuatahi i te Whare Pāremata i te rā nei. He ai ki taua pire ka whakatūria he rōpū hou hei whakahaere i te Urewera, otirā hei whakaea i te tētahi o ngā mahi tino kino rawa atu i mahia e te Karauna ki te Māori he ai ki te Minita ki a Chris Finlayson. Nā, i te Whare Pāremata a Peata Melbourne i te rā nei, nō reira Peata, tokomaha nō ngā uri o Tūhoe i tae atu ki te Whare Pāremata i te rā nei? Kahore, he 20 pea noa iho rātou i whai wāhi ki roto i te whare o nā raiona, nā te mea i tae mai hoki ētahi atu iwi ki te whakarongo ki a rātou ake pire, nā ki te tautoko hoki i te kaupapa a Tūhoe. Nā ko te rerekē pea o tēnei ture, ka wawāhihia kia rua nā pire, nā ko tērā o nā whakatauna kerēme a Tūhoe me tērā o Te Urewera. Nā mā te pire tuarua ka whai mana hou ā-ture nei a Te Urewera. Te roa o te whenua te tāwhai atu rā. Noho ana hoki ahau i Pōneke, awhi ana ahau ki a koe e te Karauna, he whakairitanga tēnei mō te mate o taku tinana. He kōrero tuku iho nā mihi ki te kapua, he uri whakaheke o te kohu 100 ki muri. I was told Urewera is not off is is at the heart of our settlement claim. Get it back. Kua mānu atu te te waka o te ture, ā, kua whai haere tātou i tērā ara wai kia kia ū te waka ki uta i tērā tau. I te tau 54 i whānakohia Te Urewera e te Karauna, kāre hoki i whakamōhio atu ki a Tūhoe, kāre hoki he mana tō Tūhoe i roto i ōna whakahaere. He take huhunu kua taka mai i nā reana mai nā tīpuna. I will never forget the elderly gentleman whom I met at Ruatoki and who said to me in relation to the events of 2007, quote, I said to my grandchildren, it happened to my grandparents and now it's happening to you. Mā tēnei ture hoki e whakakahore atu te whenua rāhui, arā te National Park. Nō reira kua takoto te pātai mehemea kai te hiahia a Tūhoe me te poari hou o Te Urewera ki te titiro ki tētahi atu tūāhuatanga pēnei i te ao koiora. Ko te rerekē pea o te biosphere e, e, e kī ana, e, i roto i te pūtaiao, i roto i te taiao, ko te tangata tētahi āhuatanga me, me whakaae, me āhei, me whakamana. Kaua te tangata e mau wehea mai, mai te pūtaiao. Kāre he ao koiora o Aotearoa i tēnei wā, engari puta noa i te ao ka kitea i reira. Ahakoa tēnā, he mōhio tonu nō ētahi i te nui o nā wero kai te heke tonu mai. And the real test, sir, lies in the actual execution and the application. And we support the notion that these settlements should be checked up upon from time to time. He pai noa iho tēnā whakaaro me tirotiro tonu kia mōhio ai tātou katoa kai te pēhea te haere, mēnā kai te, kai te hīkoi ki te wāhi tika, mēnā kai te rata, kai te pai a Ngāi Tūhoe me te Karauna. Ko te tūmanako mā nā mahi kua tutuki i te Karauna me Ngāi Tūhoe i tēnei wā, ka taea te haere whakamua i runga tonu i te pono me te tika. Nā, tāpiri atu ki tēnā i pānuihia nā pire a Ngāti Hauā me Ngāti Korokī Kahukura. Nā, i roto i ēnā whakatauna ka riro mā Ngāti Hauā 13 miriona tāra hei puretumu moni, nā, ka whakahokia ki a rātou te maunga o, o Maungakawa ki te wāhi o Te Tāpui. Nā, ko te puretumu, Te puretumu mō Ngāti Korokī Kahukura e toru miriona tāra, ā, ka whakareia ki a rātou e te Karauna te wāhi o Maungatautari. Nō reira, he maha nā take kerēme i whakatutuki ki roto o Pāremata i te ata nei, Scotty. Tika marika tēnā Peata, tēnā koe i ēnā whakamārama āu.